Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 29 Oktob. Nou konmans bilten avek bann gran tit parey labitid. Dan bilten tanto, Lyetnan Kolonel Alain Pierre in ofisyelman ganny son nouvo ran bomaten State House. Premye bazar domenn e aktivite ki en linisyativ Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar ti lanse ozordi kot Vilaz Artizanal, Domaine de Val de Pré, Au Cap. Bann ekriven kreol Seselwa pou kapab partisip de nouvo dan konkour literer Antoine Abel, la ki Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar i ofisyelman lans sa progranm. E sa lenstiti in osi siny en nouvo lakor ek Liniversite Sesel pour lanse en nouvo database ki annan bann liv kreol Seselwa. Touzour dan nouvel, lakonpannyen offshore Exness i fer en donasyon bann tablo whiteboard e corkboard pour tou laklas kot lekol segonder Pointe La Rue. Proze Pareo in ofisyelman lanse lo zil Curieuse. Lekspedisyon Monaco pe finans en morso sa proze ki pe form bann zanfan pour vin bann fitir anbasader lanvironnman. Nou aprezan vwar bann detay sa bilten. Mazor Alain Pierre i aprezan en nouvo Lyetnan Kolonel dan Lafors Defans Sesel. In ofisyelman ganny sa ran bomaten State House. Mazor Pierre i osi sekreter nouvo Konsey Ladefans pei. Nou rapel ki pli boner sa mwan, wit o zofisye dan Lafors Defans Sesel ti ganny promote lo en grad pli o ankor. Me ti annan enn ki ti absan. Se bomaten ki nouvo Lyetnan Kolonel Alain Pierre in ofisyelman ganny sa ran dan sa Lafors Defans. Sa devan son bann siperyer e en group koleg dan lafors. Lyetnan Kolonel Alain Pierre i dir ki i pa'n ekspekte sa promosyon, me ki i aksepte sa bann nouvo responsabilite. Pti pe sirpriz, me selman kanmenm mon pa'n ekspekte sa bann lapwentman oubyen promosyon. Mon'n toultan pare pour bann challenge ki annan pour fer avek mon louvraz. So, mon pa sirpriz si mon ganny plis responsabilite. Kekfwa promosyon, wi, me selman responsabilite avek louvraz, mon'n pare pour fer. Lyetnan Kolonel Pierre in ziska la fer 19 an dan Lafors Defans Sesel, en an kot Gard Lakot e larestan kot headquarters sa lafors. Laplipar letan ladan, in dan seksyon resours imen. Sa pa ti le sel keksoz nouvo pour Lyetnan Kolonel Pierre. I osi nouvo sekreter Konsey Ladefans pei ki Prezidan Ramkalawan in apwente. Se Prezidan li menm ki chairman, swivi par Vis Prezidan Ahmed Afif, e bann manm i Sef Lafors Defans Brigadye Michael Rosette, Sef Deta Mazor Jean Atala, Lyetnan Kolonel Michael Olanda ki pe reprezant lafors lo later, Lyetnan Kolonel David Arissol pour Gard Lakot, Lyetnan Kolonel Didas Hoareau ki ansarz lantrennman, Lyetnan Kolonel Achille Mondon ki li i atase avek Lafors Spesyal Tazar, e Mazor Rodney Zarine ki pa'n prezan bomaten. Konman nouvo sekreter Konsey Ladefans, Lyetnan Kolonel Pierre pou baze dan lofis Sef Deta Mazor, kot zot pou travay etrwatman ek kanmarad. Apre sa bann lanons, sa komite in zwenn pour son rankont ki fer tou le mwan. Premye bazar domenn ti lanse ozordi kot Vilaz Artizanal, kot Domaine de Val de Pré, Au Cap. Sa aktivite i en linisyativ Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, atraver Resours Nasyonal pour Leritaz Sesel, avek sipor Departman Tourizm. Bazar domenn, ki pou en aktivite tou le mwan, i pou en landrwa kot dimoun ek biznes pou kapab partaz e apresye kiltir kreol dan tou son form. Lansman ofisyel ti fer bomaten par Sekreter Permanan Lenstiti pour Kiltir, Leritaz e Lar, Cécile Kalebi, dan prezans Minis responsab pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, e Sekreter Zeneral Lenstiti, David André, parmi lezot envite. En pti letour Domaine de Val de Pré dan pous, enn bann mwayen transpor lontan, ti en leksperyans ki dimoun ti kapab apresye kot bazar domenn ozordi. Pour bann ki apresye lar, sa ti osi en loportinite pour vwar serten sa bann travay dan laform tablo, lapentir ek tekstil. E osi latizann tradisyonnel ki form parti kiltir Seselwa. Sa, bon pour dan bann ben, fler pour taro, i fer ou mazin letan kolonyal. Bann letan gou dan kolonyal, pa move letan. Sa bann raspay, parey bann fey limon, dan bann ben fodre ou mete sa. Santi li, santi bon. Kreol, nou fete mwan d'Oktob. Me selman kreol i en lavi toulezour. Annou pa bliye ki nou bezwen viv nou lavi kreol toulezour. Ou dir, madanm? Mwan mon enterese raspay, mwan. Raspay. Ki kalite raspay ou pe rode? Mon gete la, tou sort kalite. I annan bwadou, i annan bwadou si oule, i annan la. Apard ki bann kiosk permanan ki ti pe vann zot prodwi, ti annan bann ki ti'n mont zot latant, e sa ti en latraksyon pour bokou, sirtou pour bann manzay ki ti an vant. Be tou sa dimoun antre kot in pase, mon la, mon pa vwar. Dimoun i enterese, i pe have fun, i gou, i demande tanzantan, repete, repete, anmenn keksoz. Mwan, mon pour premye fwa mon partisipe, mon pa ekspekte, mon etonnen. Menm mon keksoz in fini. Mon ti annan bokou, mon fer tou keksoz konman deser, aperitif, me tou napa, be fini. Get keler i ete la, te mwan vreman, tou dimoun i epanouir, i gou, etranze, kantite viziter pe kontan, i pas la, i demann nou kwa, i pas la, i pas laba. Nou tou nou pe ganny keksoz. I enportan, i vreman enteresan. Zis get laba, sa saret, mon kontan. Premye fwa mon war keksoz koumsa dan mon lavi. Vreman enteresan. I gou, i gou. Pour nou kiltir, nou kreolite, i gou, i gou, i gou. Tro bokou gou. An tou, ti annan en karantenn pti biznes lokal avek divers prodwi ki demontre larises kiltir Seselwa. Lansman Bazar Domenn ti osi en aktivite pour koensid avek Festival Kreol. Pandan lansman ofisyel Bazar Domenn, dimoun ti kapab ganny sans apresye performans tradisyonnel parey ladans Kamtole par bann etidyan lekol Anse Boileau, ki ti pe akonpannyen par benn Lansiv. Ek sa morso par lenstrikter ek etidyan lekol lanmizik. Dan son ladres pour ofisyelman lans Bazar Domenn, Sekreter Permanan Cecil Kaliby i dir ki sa en evennman pe ofer dimoun en leksperyans kiltir kreol Seselwa. Bazar Domenn pe zisteman ganny organize pour demontre e fer aksesib bann diferan aktivite pour reviv nou bann savwarfer kiltirel tel ki aprann fer kapatya, sapo lapay, oubyen balye zig. San bliy nou bann reset ek pla tradisyonnel. Bazar Domenn pou osi permet dyalog ant bann eksper kiltirel e piblik, kot lapartaz a ganny fer e bann savwarfer a ganny transmet dan en latmosfer detant ki pou regroup nou kominote, fanmir e vwazen. Manmzel Kaliby ti osi devwal bann fitir proze pour Domaine de Val de Près, parey proze Mize Koko ek Galeri Lar ki pou ouver tre byento. Benn Lansiv ek son bann performans ti irezistib pour bann ki ti la. En douzenn etidyan in sakenn ganny rekonpanse avek en liv ki annan zot zistwar oubyen poenm ladan. Se reprezantan Departman Kiltir ek Lakademi Kreol ki ti donn sa bann etidyan zot liv dan en pti seremoni yer apremidi kot ICCS, e sa touzour dan kad Festival Kreol. Sa bann zenn ti partisip dan trwazyenm edisyon konkour literer pour zanfan, konkour Regina Melanie an 2019, e zot travay sa trwa pli meyer dan kat kategori zistwar kourt ek lapoezi. Eden Lalande sorti lekol segonder Beau Vallon, ki a sa letan ti ankor dan primer, in sorti dezyenm dan kategori P4 a P6. So, nou mis ti dir nou, ti konmsi ti fer dir mon fer sa konpetisyon, vi ki mon ti kontan ekri, ti kontan lir, mon kontan lir. And mon ti dir, ok, prezan, mon papa, nou ti fer nou de, i ti dir, annou fer le, e di lontan, konmsi, di lontan, bon, mon ti bezwen, ti fer ri. Annou ekri, ti ekri rough, pour sa ki vini devan latet. Apre, nou kopi. E ki mannyer ou santi la ki ou zistwar in ganny pibliye? Happy, eksite. Konmsi pour konn lopinyon dimoun. E kot sa seremoni, Lakademi Kreol ti osi lans konkour literer pour adilt, konkour Antoine Abel pour 2022 a 2023. Sa konkour, ki normalman fer tou le 2 an, pa ti'n organize pour sa dernyen 2 an, vi bann difikilte prezante par pandemi COVID-19. Bi par deryer sa bann konkour literer se pour anmenn plis literatir kreol a laporte dimoun. Akoz nou ti war en mank literatir Kreol pour adilt, e ti en fason pour nou kapab ganny plis partisipan, plis adilt, plis ekriven pour partisipe, pour nou ganny en maksimonm maniskri an Kreol Seselwa. E wi, i annan bann kriter, toulede i annan, e sa i ganny mete dan en livre. Letan nou lans li ofisyelman, nou'n fini prepar sa livre e bann ekriven i bezwen vin kot Sekretarya Lakademi Kreol, la zot ganny bann kriter e zot osi ganny en form ki zot bezwen ranpli pour atas avek zot bann dokiman letan zot soumet avek Sekretarya. Folklor i en nouvo database lo internet ki annan bann diferan liv Kreol in lanse pandan lasemenn Festival Kreol, sa apre sinyatir en lakor ant Liniversite Sesel e Lenstiti pour Kiltir, Leritaz e Lar. Sete Sekreter Zeneral pour Kiltir, Leritaz e Lar, David Andre, ansanm avek Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joel Perreault, ki ti siny lakor ki mark zot kolaborasyon pour promouvwar devlopman e proteksyon kiltir baze lo resers kiltirel, konservasyon e formasyon. Zisteman, apre sa lakor, Direkter Langaz Kreol e Lenstiti Resers Kiltir kot Liniversite Sesel, Penda Shopi, ansanm avek Direkter Egzekitif Konsey Resours Leritaz Nasyonal Sesel, Benjamin Rose, ti siny en lagreman pour kontinyen mentenir e kit azour sa database Folklor. Database Folklor i en sit lo internet kot tou dimoun i kapab ganny akse avek bann liv e zistwar Kreol. Sa i bann lenformasyon, bann zistwar, bann lekspresyon oral ki ranmase depi bann lannen 80. Lenstiti Kreol osi parey, zot bann seri ki zot in pibliye. Akoz prezan i annan en nesesite pour kree en database? Ou konnen letan keksoz i dan en laform, par egzanp, in ekri, i dan papye. Papye i annan lasid, evantyelman sa bann keksoz, son kondisyon i deteryore. Menm odyo, bann tep, akoz sa bann letan zot ti anmas lo tep, etsetera. Donk nou bezwen, anmezir letan i ale, met li dan en laform ki i pli permanan. Apre, ler fason ki zot ete, zot ti en pti pe eparpiye. Ti annan nesesite pour met tou nou koleksyon, akoz sa i koleksyon Sesel, sa i en koleksyon nasyonal. Alors ti annan nesesite pour met tou nou koleksyon ansanm. Annan apepre 200 zistwar, e pour lemoman ki nou le fer, la nou pou les li en pti pe letan, me apre nou pou al ver piblik, nou pou kontinyen proze, e pour tou Seselwa, e pour tou dimoun. Pour bann ki anvi ganny akse avek sa bann liv, zot kapab al lo sit folklore.unisa.ac.sc. Tou bann laklas kot lekol segonder Pointe Larue in resevwar bann tablo whiteboard e corkboard pour servi. Sa in atraver donasyon lavaler 200 000 roupi ki lakonpannyen offshore Exness in fer dan kad enn son proze CSR. An vi son lakantite, sa lekol in deside partaz en pe sa bann tablo avek lekol primer Pointe Larue e lekol primer Anse aux Pins. Ansyen Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e Direkter Lekol Segonder Pointe Larue, Chanel Soumery, ki ti resevwar donasyon avek reprezantan lakonpannyen offshore Exness, en lakonpannyen sorti Belzik. La zot ti ganny prezante en whiteboard ek en corkboard konman legzanp bann tablo ki sa lekol pe resevwar. Sa donasyon lavaler 200 000 roupi in vin apre ki en ansyen etidyan sa lekol, Pedro Pierre, ki en travayer sa lakonpannyen, ti pas kot sa lekol pour vwar ki mannyer i kapab ed son ansyen lekol. Manager progranm CSR Exness, Svetlana Nikonova, i dir ki sa i premye donasyon ki sa lakonpannyen i fer isi. We at Exness are very excited at this first sponsorship program in Seychelles with the school, and we are looking forward to more projects in the future. It's been a huge milestone for us in Exness for corporate social responsibility projects, and thank you for your cooperation with us. Hope it makes your learning a bit easier. Lo son kote, direkter sa lekol, Chanel Soumery, in dir ki sa donasyon i tonm bon, vi ki bann lekol pe al aret servi tablo lakre ki'n toultan ganny servi. Letan mon'n vin la konman nouvo direkter lekol, nou ti vwar, menm i annan 25 an ki mon pe travay la, nou trouve ki nou lekol ti'n ariv en leta kot ti bezwen fer renovasyon, ti annan bokou keksoz ti manke. E premye keksoz ki i annan 3 an nou pe lager pour nou ganny whiteboard. Nou pa'n kapab fer li, nou konnen sa i en gran investment. E letan mon ti demann minister, i dir mwan se regard somewhere, somehow, kot nou kapab gannyen. E mon krwar ti'n tonm bon, parski en zour, parey nou'n fer resorti, sa msye ki reprezant sa lakonpannyen Exness, i pas isi, akoz ti ansyen etidyan isi, e annan son ser, son bann sibling. I demann mwan ki mannyer nou kapab ed ou. E li menm in vin apre, i dir nou kapab sponsor whiteboard. E sa ki enportan, se ki sa bann tablo, i napa sa longer isi. I devan nou ekspektasyon. I deza annan blackboard ki nou'n fer, nou'n renovate pour nou remet sa whiteboard lo la. Me ou konnen konmela avek teknolozi, whiteboard i nepli servi. Akoz mazorite bann manrmay zot alerzik, e plizoumwen se tou lekol, dan tou laklas, nou servi whiteboard. Nou pe do away avek blackboard. An vi son lakantite, dan sa lespri lapartaz, sa lekol in deside partaz en pe sa bann tablo avek lekol primer Pointe La Rue e lekol primer Anse Aux Pins. En zes ki Dokter Valentin in dir i montre sa kolaborasyon ki egziste ant bann lekol e ki minister i fyer. Dokter Valentin in osi lans lapel pour sekter prive kontinyen kontribye dan devlopman ledikasyon dan pei. We have seen a large number of private sectors coming forward to really join us in making sure we give schools, we give students the best possible deal. And today what is happening is Exness is actually contributing in that philosophy of giving students the best possible deal. And we know several teachers nowadays suffer from, you know, using chalk. But now that will be an opportunity for you perhaps to move your lesson delivery to a next level. Konman siny lapresyasyon, lekol segonder Pointe La Rue ti prezant le de reprezantan lakonpannyen Exness avek sakenn en kado. Manmzel Nikonova ti resevwar en kokodmer ek en liv, e Msye Pierre, li ti ganny en lapentir. Ti osi annan diferan performans, ladans, sanson e poenm par bann etidyan. Nou kontinyen avek nouvel. Bato gard lakot Sayad Mala in retourn dan por Victoria yer, apre en lekspedisyon 10 zour pour ranmas bann rado. Sa i premye tel lekspedisyon netwayaz ki Sesel i fer. Lekipaz Sayad Mala ti kit Mahé le 18 Oktob pour zot ranmas bann debri ki'n ganny trennen lo bann resif, lagon e lans lo bann zil elwanye, tel ki Banc Africain, Rémy, D'Arros, Saint-Joseph, Desroches, Poivre e Saint-François. Lo sa trwa zil ki zot ti osi ale, Étoile, Boudeuse e Alphonse, zot pa ti vwar okenn sa bann debri. An total, sa lekspedisyon in ranmas 21 rado e lezot debri tel ki bann bwe e lakord ki kapab vin en danze pour lanvironnman sa bann zil. Komandan Sayad Mala, Mazor Ivel Ernesta, in dir ki sa lekspedisyon in donn zot en bon lendikasyon lo ki mannyer sitiasyon i ete an sa ki konsern bann rado ki ganny les flote. I dir ki i espere ki zot kapab fer en lot lekspedisyon tre prosennman pour kouver lezot zil kot zot pa'n reisi ale sa vwayaz. Touzour an sa ki konsern lanmer, i annan lekspedisyon Monaco Sesel i kontinyen avek en laspe edikasyonnel ki apel Proze Pareo. Sa proze i enn ki pou atir lentere bann zanfan lo lavi anba lanmer, partaz avek zot bann lenformasyon syantifik ki an retour zot kapab ankouraz lezot pour protez losean. Proze Pareo in ofisyelman lanse lo zil Curieuse. En lot laspe progranm Leksplorasyon Monaco i pour travay direkteman avek bann zanfan. En dizenn zelev lekol primer Baie Sainte Anne in aprann plizyer keksoz lo resif zil Curieuse atraver en proze ki apel Pareo. Zot in aprann dan laklas e eksperyanse dan lanmer. Pour ofisyelman lans sa proze, zot ti prezant sa ki zot in aprann avek bann reprezantan Monaco ek lezot ki'n fer posib sa proze, tel ki Lotorite Park Nasyonal, dan en pti seremoni lo zil Curieuse. Nou'n war en reken white tip. Ler nou ti retournen, nou ti war en reken lemon shark. Ou pa ti per letan ou war sa bann reken? Non. Non? Akoz ou pa'n per? Akoz zot ti ankor en pti baba, zot pa pou kapab fer nou nanryen. E ki mannyer ou'n konn sa ou? Akoz sa group Pareo i montre nou tou lo zannimo. Mon'n dekouver diferan kalite plant avek diferan kalite pwason. Apre mon'n aprann ki mannyer ou kapab keep sa coral reef clean. Zot ti osi ganny ankouraze pour vin avek en lide lo ki mannyer pour servi teknolozi pour sansibiliz dimoun. Arnold Leon in vin avek en lide. Si ou fer en papye zis ou met lo bor lanmer pou konmsi rot, epi pou vye, i pou desire. So, mon'n fer QR code pour nou scan. Konmsi zis nou ganny li direk lo telefonn. Mon ti a kontan pli lo bor lo trail, la lo Kiez. Reprezantan Leksplorasyonn Monaco, Francis Marsac, in byen apresye sa linisyativ. I was also amazed by your high technology with the Scan Me, and you just get online and you've got your poster. That's just amazing. Pli sa bann zanfan i devlop lapresyasyon pour resif koray, pli zot anvi partaz sa ki zot pe aprann avek lezot. Mon ti ava kontan dir dimoun pour gete kote zot lank bato akoz i andomaz en bon pe koray. Parski akoz ler nou'n al snorkeling, nou'n war bokou koray ki'n kase. Pa tro tro servi delo sale pour lapes, sansan nou pa pou ganny ase pwason pour nou lapes. I atrakte touris ler zot al plonze anba delo avek bann diferan kalite pwason. Touris pa pou tro kontan pour al plonze akoz zot pou war toultan zot pou war bann koray ki'n andomaze. Start with your parents, you know. Your parents are grown-up people, but then you can tell them, no, it should not be done, this is how we can protect our reefs. Tou sa ki laproteksyon dan Sesel and beyond, se dan ou lanmen. Dan ou lanmen, bezwen konsyan sa rol enportan ki zot pou zwe, non selman pour sa zil, me selman pour tou Sesel e menm odela, pour tou Losean Endyen. Zot in osi ganny lankourazman sorti kot zot direktris lekol, Monique Lesperance, ek administrater distrik Baie Sainte Anne, Denis Sata. Dear students, you are our little coral biologists. Take your responsibility seriously to protect the Curieuse Marine Park. I believe that we can have future scientists from this. And I encourage you all to continue with the work. You can count on the support from the district. Sa proze pa ti pou posib san finansman sorti kot Leksplorasyonn Monaco, Fon Eropeen ek Konsey Rezyonal Parewo ki baze La Réunion. Avek sa finansman, bann zanfan in ganny plizyer zouti lansennyman ki spesifik pour zot, bann lekipman pour koule e pour annan en syantis lamarin pour ansenny zot pandan en peryod 4 mwan. E nou reste dan rezyon Praslin, kot apre plizyer lannen ki bann zabitan Baie Sainte Anne, obor stasyon elektrisite PUC, in ganny afekte avek tapaz e vibrasyon, ozordi sitiasyon i en pe pli agreab pour zot. PUC in reisi fer serten travay pour redwir nivo tapaz ki bann zenerater i fer, en proze ki pe kout 72.7 milyon roupi. Sepandan, plan i la pour donn lakaz bann zabitan ki ankor anvi bouze. Nura Charles i dimoun ki reste pli pros avek stasyon elektrisite PUC Baie Sainte Anne Praslin. Li avek lezot zabitan ki nou'n koz avek, i dir ki tapaz ek vibrasyon sorti kot PUC in redwir sa dernyen en an. I annan en pti amelyorasyon, i annan li. Konmsi ou pa pe tann sa tapaz for parey avan. Ou used to it. Se pa ler masin i kouran i koupe. Ou santi sa, i annan keksoz ki manke la. Lontan ti annan bokou vibrasyon, la prezan in arete. Pa ti annan vit i danse osi, me la nou nepli tande. Mon war in amelyore kantite, avan ti annan sann sa gro tapaz, me selman la pa pe tann sa tapaz ditou. An Zen 2019, PUC ti konmans en proze pour diminyen tapaz ki sorti kot sa stasyon Baie Sainte Anne. Proze in konplete Mars sa lannen. In kout PUC 72.7 milyon roupi pour fer desann nivo tapaz, redwir vibrasyon e annan en pli meyer sistenm filtrasyon ler. Bann egzos lafimen i pli o e pli modern, zenerater anndan ek deor in ganny anboufte e i annan vantilasyon ler anndan kot bann zenerater. Sa in benefisye pa zis bann zabitan dan zalantour, me osi bann travayer PUC zot menm. PUC in fer bann tes avan ki i ti konmans sa bann travay e apre, pour konnen ki kantite ki nivo tapaz in diminyen. Tes in fer dan diferan landrwa otour stasyon. Direkter Zeneral pour Elektrisite, Ravin Sunassee, i dir nivo son akseptab dan en landrwa rezidansyel i 65 desimel. Nivo tapaz ti on average ant 70 a 75 desibel, e la ozordi i ant 55 a 60 desibel. E la ou pe gete, i laplipar i dan 50, 57, 58. Dan sa ki sorti konman lafimen kot sa stasyon i diferan sibstans e osi i annan bann pti debri mikroskopik solid oubyen likid ki zot in pran esantiyon pour analize pour gete si nivo sa ki pe ganny large dan ler i lo standar. Msye Sunassee i konmans avek nivo bann debri mikroskopik. Nou pe ganny 29, 38, 41, sa. Nivo ki akseptab se 50 miligram per newton, ok? Sulfur dioxide i below detector, savedir vreman ba. Acceptable valer i 2000, World Bank guideline, e pour nou i vreman, vreman ba ki nou meter i pa pe kapab detekte nanryen. Ok? E likewise pour nitrogen oxide, on average ou pe gete i apepre 1000, ok? E nivo ki akseptab i 2300. Oxygen, nou napa guideline, me selman nou bann nivo oxygen, carbon dioxide, carbon monoxide, la bann valer ki nou pe rekorde. PUC i eksplike ki ler sa stasyon ti ouver an 1981, ti annan zis trwa zenerater. Sa letan, ti annan mwens dimoun ki ti reste dan Ja Mirant. Avek letan, PUC in aste plis zenerater akoz demann elektrisite lo Praslin ek La Digue in ogmante. Ozordi, i annan an tou 13 zenerater. I annan ki son kapasite i 0.4 megawat e i annan ki 2.6 megawat. Plis zenerater, i vedir en pli bon sistenm elektrisite, me osi plis tapaz ek vibrasyon. Sa ziska 2018, ler PUC ti reisi ganny finansman pour konmans travay pour redwir bann tapaz. Me i pa vedir ki tou in rezoud pour bann zabitan. Sa fim mannyer in fer, enn ler i zwe for, enn ler dan fim ki mete ou pa tann nanryen, ou bezwen konekte avek en speaker pour ou kapab tande. Apre, i annan bann karbonn osi ki vini, i annan ki large, i mont anler, i annan depan direksyon divan. Santi parey vit, i sekwe. Bon, santi, sirtou dan bann granmaten, i trankil la. Si ou ti war avan, enn de fwa zot ti vini, vin filme. Partou lakwizin zot ti filme. Vibrasyon mannyer etaz in krwar ki pa kapab. I annan ankor depans pour fer lo la? Wi, mon annan ankor depans, mon sipoze met dan mon lasanm pour konpare. Dan detrwa semenn, Departman Lanvironnman i dir i pou vin fer en lot tes nivo tapaz avek son prop lekipman dan menm landrwa ki PUC in fer sa ki pour li, pour fer sir ki zot annan lenformasyon ki egzakt. La apre, Minister Later ek Lakaz pou antre e travay lo plan ek alokasyon lakaz lo sa morso later kot Pti Lavil Baie Sainte Anne ki zot in idantifye. Me konpare avek avan, lendikasyon pe montre ki mwens dimoun pe anvi bouze aprezan. Avan, ler ti dir pe met sa proze devan, mon dir mon ti'n pare pour bouze. Be la mon'n fer depans, mon pa pare pour mon bouze, vi ki mon ankor pe pey mon loan. E mon pe mazin laba i en pe lwen. Anyway, la parey kot mon reste la, si tou keksoz i flow. Si sa dimoun i swazir pour li pa bouze, gouvernman osi pou bezwen met en indemnity pour ki demen i pa pou kapab dir pour dir gouvernman ti sipoze fer li bouze, me nou pa'n fer li. Alafen di zour, nou pe fer li lo en baz ki syantifik pour nou fer sir ki nenport ki desizyon ki nou pran, i en desizyon ki baze lo fe e pa baze lo lopinyon. An sa ki konsern konpansasyon, gouvernman atraver biro Attorney Zeneral pe fer bann leneseser pour kalkil konpansasyon pour bann zabitan. Sa pou ganny soumet e diskite avek Minister Finans. Klinik Kalpani e Farmasi Sawa i de nouvo letablisman ki fek ouver laport pour kliyan. Toulede i baze Providence e pour menm lakonpannyen. Sa klinik i annan pour bi ofer tretman lo baz prevantiv, me osi pour bann maladi kronik tel ki dyabet e maladi kardyovaskiler. Louvertir ti fer yer apremidi. I ti en pti pe lo tar yer apremidi ki Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ti koup riban pour ofisyelman ouver klinik Kalpani. Sa ti dan prezans propriyeter ek travayer lakonpannyen 3G, ki osi propriyeter sa klinik ek son farmasi Sawa zis akote li. Bann envite ti ganny sans pour aprann ki fasilite sa klinik i ofer, parmi i tretman pour bann pasyan ki annan dyabet ek maladi kardyovaskiler. In our country, lots of patients, they are suffering from high blood pressure, diabetes, and lots of chronic illness. They are not in regular follow-up. Even they are in follow-up, regular follow-up, still it's not under control. So, you know, the only thing is that we have to educate our patients, our people, our society, our community. So for this thing, very soon we are planning for the area-wise awareness program. We will target the companies, we will target the ministries, we will target individual districts like that. The thing is that our grandparents, they are not able to understand the language that is mentioned on the paper, the medications. So, you know, for them, we are planning to bring the medication in Creole language, first thing. Second thing, we are planning that we can keep the combined medication. So instead of taking 12 medication, they have to take only four or five medication. So it will be easier for them to take the medication at right time. Because I love talking with our grandparents, lots of time they suggested me to bring the medication that is made from plant, that we call plant-based medications, or that we call, another word is Ayurvedic medications. En lot servis ki sa klinik i ekspekte anmennen a lavenir, se vizit pour bann pasyan kot lakour. We have lots of old age patients here in Seychelles. Okay, they are not able to come to hospitals because of some facilities, because of the age. So for them, we will provide them the home visit so that they can get the treatment at the very comfort. Other thing, we are planning that, you know, we all have the busy schedules in our life, okay, personal, professionals. So we are not able to reach to the clinic at the right time. So for them, we will go to their workplace to take the blood sample, to check the vitals or something like that. We are arranging all these things so that we can reach to our community. Nou aprezan retourn lo en size Festival Kreol, set zenn stilis ki pe etidye kot Lenstiti pour Lar, SIAD, ansanm avek zot bann enstrikter, in montre zot talan e kreativite pandan defile lanmod Flanmal. Sa ti fer yer swar kot lotel Berjaya Beau Vallon, dan kad bann aktivite Festival Kreol. Tenm pour sa enn edisyon ti lakwizin tradisyonnel. Shirin Prea ek Shania Monti in zwenn ansanm pour kre zot koleksyon apele La Forme Exotique. An tou, sa koleksyon i annan 10 lenz, ki konpri senk pour madanm ek senk pour msye. Sa de zenn stilis ki ankor pe etidye kot Lenstiti pour Lar, SIAD, i dir ki karanbol ek kokodemer in enfliyans zot koleksyon. Nou servi bann kouler karanbol, parey bann kouler zonn, oranz, parey bann kouler ler i pouri. Konmsi nou bril en pti pour ganny sa bann lefe parey ler sa karanbol in tonbe ater, pour ganny sa lefe ler i annan sa bann trou. E osi bann kouler rouz ki ler in mir en ta. Sa ki nou servi kokodemer, son mal, son femel, epi son palm. Nou servi as son laform lo en pattern lo son lenz. Preparasyon ti en pti pe entans. Nou bezwen reste ziska tar, 10 er, 11 er koumsa, zis pour nou kapab fini nou bann lenz on time pour ozordi. Ti en pe hectic, konmsi ti annan en pe presyon, se konmsi, like, ou konnen toultan ou bezwen enjoy, anmenmtan ou pe fer ou louvraz. Ka stress ou, selman konmsi ti en nouvo eksperyans ki nou'n aprann. An tou, ti annan set koleksyon dan sa enn edisyon Flanmal, e zot tou ti pe reprezant tenm lakwizin tradisyonnel. Kat parmi sa set koleksyon se bann etidyan SIAD ki'n fer, e sa lot trwa se bann ansenyan sa lenstiti. Cheryl Confiance i en lot etidyan ki'n partisip dan sa enn edisyon Flanmal, avek son koleksyon apele Tantasyon Dou. An tou, i annan 10 lenz ki konpri senk pour msye ek senk pour madanm. Cheryl in travay ansanm avek Steffi Fanchette pour realiz sa koleksyon. Nou'n fer bokou resers pandan 3 mwan. Dan mon Tantasyon Dou, mon'n servi delikates as mon tit akoz delikates, nou konnen dan lakwizin kreol, i annan nouga, konfitir, gato bannann. Ler ou pe gete tousala i servi plis disik, so mon ganny enspire par sa bann dou ki zot servi dan lakwizin kreol pour mon fer mon koleksyon Tantasyon Dou. Atraver sa enn defile lanmod Flanmal, lentansyon se pour idantifye en labiyman ki kapab ganny adopte konman kostim nasyonal Sesel. Sa bann koleksyon an antye, nou'n pans lo en kostim nasyonal. Vi ki nou dir Fon Lanmal, nou sey toultan al resers pli lwen dan lepase e prezan enplimant li avek bann nouvo latous pour nou kapab fer annan sa lepase ek sa leprezan. Me selman, annefe, nou war i annan bann lezot koleksyon ki pase dan bann plizyer lazans, i plito bann stil en pe pli eropeen. Be nou, nou toultan nou sey met nou latous kreol dan sa bann koleksyon. Madanm Albert i osi enn parmi bann ansenyan sa lekol ki'n vin avek son prop koleksyon pour sa enn Fon Lanmal, apele Mon Lidantite. Sa koleksyon i konpri 13 lenz, dan ki nef i pour madanm e kat i pour msye. Mon'n fer resers pour mon vwar pour dir i annan kazak ek penwar ki ti egziste. Apre, pour en serten letan, nou ti war plis lenz eropeen ki pe antre. Alors, mon ti dir, be pourkwa pa, annou sey propoz plizyer stil ki nou kapab fer en seleksyon ladan. Madanm Albert in osi travay avek enn son koleg, Vanessa Sangwa, pour realiz en lot koleksyon apele San Limit, ki konpri 12 labiyman maryaz, trwa pour msye ek nef pour madanm. Tou le set koleksyon in fer par bann fiy ek madanm. Alafen sa defile lanmod, Sekreter Zeneral pour Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar, David Andre, ti prezant bann partisipan avek en pti kado konman en siny lapresyasyon pour zot travay. En zonm 52 an sorti Petit Paris in admit Dofeward kot lopital Sesel e en zonm 30 an sorti Anse Norde in ganny arete e i pe ganny detenir an rezilta en bagar Anse Norde yer bomaten. Sete zofisye lapolis ki ti pe fer patrol ki ti temwanny sa lensidan e aret sa sispe sir plas dan Zammirant Night Shelter ver 8h20. Lapolis pe fer lanket dan sa ka, kot sa sispe i ekspekte pas ankour Lendi. E se avek sa nouvel ki nou ariv alafen bilten pour tanto. Dan ankor en pti moman, nouvel spor avek Jefferson. Mersi pour ki'n swiv nouvel. Bon kontinyasyon e bonswar.